Фи махуэ фӏыуэ, гуп махуэ апщий, фыкъеблагъэ вжыдоӏэ. Нобэ Щӏэнгъуазэ проектым и хьэщӏэщ тхыдэ щӏэныгъэхэм я кандидат, тхыдэдж, ди гуманитар институтым и лэжьакӏуэ Кхъуэжьхэ Заурбэч. Заурбэч нобэ зытепсэлъыхьынур Къызбрун зауэм и тхыдэ жыхуиӏэращ. Къызбрун зауэр ди тхыдэм щыщ и зы ӏыхьэщ, ауэ сыт хуэдэ ӏыхьэм теухуауэ Къызбрун зауэр икӏэ нэс зэпкърыхауэ ар къыщӏэхъуар, абы хэтахэр, абы кърикӏуахэр. Нобэ ар зэпкърыхауэ утыку илъу схужыӏэнукъым. Абы теухуауэ лэжьыгъэ куэд щыӏэу аращи, нобэрей ди къэпсалъэныгъэр абы щхьэкӏэ нэхъри нэхъ гъэщӏэгъуэныжу къысщохъу Заурбэч. Аращи, акӏэ псалъэр удот, куэду ди гуапэу дынодэӏуэнущ. Упсэу, упсэу, Астемыр, иджыри зэ фи махуэ фӏыуэ. Къызбрун зауэр сэ зэрысщӏэмкӏэ Нэгумэ Шорэ и тхыгъэм фӏэкӏа зыми къыхэщкъым, тхыгъэу, ауэ Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ и уэрэдыр, Къызбрун зауэм и уэрэдыр дыдей къэса мыкӏуэдыжу. Ди пасэрей тхыдэм, псалъэм щхьэкӏэ, Инал и зэман, Инал и быным и зэман, Иналым и къуэрылъхуэм и зэманыр фӏыуэ джаӏым. Щӏэмыджами щхьэусыгъуэ иӏэщ. А зэманым хэкум иса жылагъуэр езыр-езыру я ӏуэху зыхахыжу, я унафэ ящӏыжу щытт, хамэ къытхэмыӏэбу, щӏагъуэу. Аращи, Тхыгъэу зыри къыщӏэнаӏым а зэманым, тхауэ. Е Уэсмэн архиву, е Кърым архиву, е Урыс архиву. Къыщӏэнауэ хъуар ӏуэрыӏуатэщ. Иджы ӏуэрыӏуатэ щыжытӏэм де тхыбзэ культурэ лъэщу зиӏэ лъэпкъхэм я дей ӏуэрыӏуатэ жаӏэмэ кърагъэкӏыр моу тхылъкӏэ Джа мыхъу, диными щымыщ, щӏэныгъэми щымыщ, моуэ къызэрыгуэкӏ цӏыхухэм таурыхъыу сыту жаӏэ, псалъэжь зыгуэр яджмэ, мис ар ӏуэрыӏуатэу ялъытэ. ӏуэрыӏуатэ пэлъыту моуэ аращ абы яӏэр. Иджы адыгэм и дей къэдгъэзэжу щытмэ, дэ пасэу Тхэн культурэр диӏагъэн ди адэшхуэхэм, ауэ мы дызытепсэлъыхь зэманым тхэу щытами зэрытхыу щытар хамэбзэ. Щӏэныгъэри, хъыбарри, тхыдэри зэращӏу щытар ӏуэрыӏуатэу. Хьэщӏэщхэм щыжаӏэжу, нэхъ ӏуэху цӏэрыӏуэхэм теухуауэ уэрэдыжьхэри зыхалъхьэу, ауэдэу я блэкӏар, я тхыдэр, я зэхэтыкӏэр, я хабзэр ӏуэрыӏуатэу яхъумэу щыта. Аращи, ӏуэрыӏуатэ щыжытӏэм дей, адыгэм ди ӏуэрыӏуатэр тӏэкӏу нэгъуэщӏ и мыхьэнэри, и пэжагъэри, и лъэщагъэри. Ар къыдгурыӏуэу щытын хуей. Къызбрун зауэр Лэжьыгъэ щхьэхуэу е тетхыхьу, е статьяу, е тхылъышхуэу ди тхыдэм къыхэщӏым. Жагъуэ зэрыхъунщи, иужьрей илъэсищэрэ щэныкъуэм и кӏуэцӏым сэ сщӏэкъым ауэдэ дунейм къытехьауэ. Ауэ Нэгумэ Шорэ япэ дыдэу адыгэ тхыдэм тетхыхьа ди щӏэныгъэлӏым Къызбрун зауэр мыӏейуэ зэпкъриха и лэжьыгъэм. Абы и лэжьыгъэр зэритхар дауэду пщӏэж хъун. Адыгэ лъэпкъым и тхыдэ ӏуэрыӏуатэкӏэ тхыжауэ, ӏуэрыӏуатэр и лъабжьэу тхыжауэ жиӏэу, ауэдэщ абы и цӏэр а лэжьыгъэм. Аращи, Къызбрун зауэм нэхъ лӏыщхьэу, нэхъ зи цӏэ къыхэщу хэтыр Идар. Зи къуэр тӏэкӏу Нэгумэ Шорэ хегъэзэрыхь, абыи дытепсэлъыхьынщ, ауэ Идар и къуэхэр, и къуэрылъхухэр фӏыуэ цӏэрыӏуэ хъуа, тхыдэм лъэбжьэшхуэ, лъэужьышхуэ къыщагъэна. Идар и къуэ нэхъыжьыр Кӏэмыргуокъуэ, ну фэ зэрыфщӏэмкӏэ, Темрыкъуэ, Иван Грозный малъхъэ зыхуэхъуа, зипхъу Иван Грозный иша. Аращи, дунейм зэрытетар, и быныр урыс архивхэми, урыс тхыгъэхэми фӏыуэ къацӏыху. Аращи, а лӏыр дунейм зэрытетар зы шэч къытомыхьэу зы фактщ. Нэгумэ Шорэ И лэжьыгъэр щитхам Идархэ кӏуэдыжат, Идархэ я къуэпсыр гъужат, зыри къэнэжатэкъым Къэбэрдейм. Иджыри зыкъом щӏат зэрыгъужрэ, зы илъэсищэ блэкӏати, тӏэкӏу зыхегъэзэрыхь. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, ну, гурыӏуэгъуэщ. Езы лъэпкъым щыщ зыри къэмынэжам къызыфӏэӏуэху. Адрейхэм тӏэкӏу зэхэзэрыхьауэ ящӏэжмэ, къызэрыӏэрыхьам хуэдэу Идар и унагъуэм и хъыбарыр, и тхыдэр итхыжа Нэгумэ Шорэ. Мыуэду етх. Инал щэ фыз къишащ, ещанэу къишам къыщӏэхъуащ щӏалитӏ, нэхъыжьыр Унэрмэс, нэхъыщӏэр Къырлыш. Унэрмэс и къуэу щытар Тохъутэмыщ, Къырлыш и къуэу щытар Идар. Жеӏэри, абдей зыхегъэзэрыхь. Идархэ ящыщ зыкъом Урысейм икӏыурэ урысхэм я лӏакъуэлӏэш лъэпкъым хыхьащи, абы и фӏыщӏэкӏэ Инал, Къэбэрдейм къина Инал и бынхэм я лӏэщӏыгъуэхэр, я родословнэхэр фӏыуэ доцӏыху. Аращи, мы Нэгумэ Шорэм итхамрэ тхыгъэу къэна Инал и бынхэм я я къуэпс, я родословнэр зэпэтлъыту щытмэ, щыуагъэр занщӏэу къыхощ. Идар зи къуэр Инэрмэсщ. Тохъутэмыщыр зи къуэр Къырлышщ е Къыркълӏышщ. Тохъутэмыщхьи пщы лъэпкъыу къежьэри, итӏанэ тӏэкӏу ираудыхри уэркъ хъужауэ, Тохъутэмыщхьэ Къэбэрдейм иса иджыри пщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм я къуажэр Тохъутэмыщей, иджырей Лашынкъейра. Нэгумэ Шорэ итхамрэ адрей тхыгъэхэмрэ, Инал и быным я тхыгъэхэмрэ зэпэтлъыту щытмэ, къыхощ. Идар и зэманым, япэрауэ Идар Инал и къуэрылъхукъым, и къуэрылъхум и къуэщ. Етӏуанэрауэ, Инал и зэманым Къэбэрдейм Инал и быну, Инал къытехъукӏауэ исар зэкъуэшитӏым я бын. Зыр Табула е Табулду тхыгъитӏри тхыгъитӏми урохьэлӏэ. Адрейр Беслъэн. Иджы а Табула е Табулду къуиплӏ иӏа Инэрмэс, Жанхъуэт, Минболэт, Къыркълыш. Иджы Жанхъуэт Идар Инэрмэс къытехъукӏар зы къуэ закъуэщ, Идар Жанхъуэт къытехъукӏахэр иужьрей Къэбэрдейм и пщы нэхъ цӏэрыӏуэхьэра, Къэбэрдеишхуэм и пщыхьэр, Талъостэнеипщхьэр, Менболэт къытехъукӏар Джылахъстэнеипщхьэра, Къыркълыш къытехъукӏар Тохъутэмыщ. Зы зэман гуэркӏэ пщы лъэпкъыу ялъыту щыта, ауэ итӏанэ пщыгъэр къытрахри уэркъышу къэнэжа. Иджы Идар и тхыдэр щитхыжым Нэгумэ Шорэ къыхегъэщ. Идар и анэшымкӏэ Бжьэдыгъухэр и благъэт. Инэрмэс И щхьэгъусэу щытар Бжьэдыгъупщхэм япхъу Бжьэдыгъу пщы нэхъ цӏэрыӏуэ Хъымыщ и къуэ Елжэр ипхъу и щхьэгъусэу щӏалэу дунейм ехыжри, и щхьэгъусэр ядей кӏуэжа. Ядей кӏуэжауэ, ядей щыӏэу щӏалэ цӏыкӏу къыщӏэхъуэри, а щӏалэ цӏыкӏум фӏащар Идар. Иджы Идар къыдэкӏуэтея нэужь, ӏыхьэншэ пщы хуэдэу хъуа. И анэшымкӏэ щыӏэу, Къэбэрдейм ӏыхьэ щимыӏэу, унафэ щимыӏэу, пщӏэ щимыӏэу. Къыдэкӏуэтейурэ цӏэрыӏуэ хъури, адыгэ жылагъуэм псоми и хьэлымкӏэ, и щэнымкӏэ ягу ирихьри, лӏы пашэ, дзэзешэ хуэдэу хъуауэ, Къэбэрдейм иса Къэбэрдейм къина и къуэшхэр зэныкъуэкъуу щӏадза. Ар феодал зэманым, феодал лъэхъэнэм, феодал культурэм и хабзэщ. Пщыхьэр зэмыныкъуэкъуу хъуӏым. Зы адыгэ уэрэдыжьми и жыӏыкӏыу пщыхьэр зэмыныкъуэкъумэ, уэркъхэм я жагъуэщ. Ар Къэбэрдейми, Адыгэ хэку псоми, Европэми, Азиеми дэныкӏ феодальнэ лъэхъэнэм ауэдэ зэхэтыкӏэ яӏа лӏыфӏагъкӏэ зэныкъуэкъуу, зэпеуэу, езыхэм я уэркъхэр абыкӏэ я пщыхьэр трагъэгушхуэу, я фейдэ къалъыхъуу. Илъэситӏ дэкӏа нэужь, жи, Идар и къуэшхэм яхэпсэлъыхьу щӏидза. Иджы Къэбэрдейм исхэр зэкъуэш бынщ, зэкъуэшищым я бынщ. Идар къуэш нэхъыжьым Инэрмэс и къуэщи, нэхъыжь хуэдэу яхопсэлъыхь. Нэгумэ Шорэ ар зэкъуэш бынхэм зэранэхъыжьыр ищӏэкъым, ауэ и псэлъэкӏэмкӏэ къыхощ. Къэбэрдейм лӏыкӏуэу игъэкӏуахэм псалъэу жаӏэм къегъэлъагъуэ Идар нэхъыжьу зэрызилъытэр, нэхъыжьу зэрыщытыр, нэхъыжьу зэрыхэпсэлъыхьэр и къуэшхэм. Дызыгурывгъаӏуэ, Къэбэрдейм иджы Тохъутэмыщ ирахуат зэгурыӏуэхэри. Мы Къэбэрдейм ихуа Тохъутэмыщи къевгъэблэгъэж, дэри дызыгурывгъаӏуэ, дызэкъуэшщ, сэри си ӏыхьэр къысхухэвгъэкӏ, жеӏэри лӏыкӏуэ егъакӏуэ Къэбэрдейм. Иджы а зэманым Къэбэрдейм нэхъ цӏэрыӏуэу исахэр Жэнхъуэтхэт. Жэнхъуэтхэ нэхъ лъэщу къахэкӏахэр ӏуэрыӏуатэми къыхэна, тхыдэми къыхэнахэр Беслъэн Пцӏапцӏэрэ Жэнхъуэт и къуэ Беслъэн, Беслъэн Пцӏапцӏэу ӏуэрыӏуатэм къыхэна. Абы и къуэш нэхъыщӏэ Талъостэнрэ. Къэбэрдейм и зэхэтыкӏэ уэркъхэм зэрызаугуэш хэт дауэдэ хабзэ имыӏэми, зэхэзыгъэувар Беслъэн Пцӏапцӏэ. Итӏанэ хей цӏыкӏуу къуажэхэм иджыри плӏыщӏ. Ауэдэу дищӏыхьри, Къэбэрдейм и хабзэр зытету, пщыхэри зэдэӏуэжу, уэркъхэми я хабзэр ящӏэжу, къызэрыгуэкӏ цӏыхухэми ялэжьын хуейр ящӏэжу ауэдэу къигъэна Къэбэрдейр. Беслъэн Пцӏапцӏэ и зэманым псалъэм щхьэкӏэ къытохуэ Андемыркъан и зэманыр. Андемыркъанымрэ Беслъэн Пцӏапцӏэмрэ зы зэманым зэдэпсэуа, зекӏуэ зэгъусэу кӏуа, псалъэм щхьэкӏэ Ащтэрхъан къащтэри зы я малъхъэу зы хъан гуэр трагъэува. Ну, узытепсэлъыхьыпхъэщ Беслъэн Пцӏапцӏэ и зэманыр, и лъэхъэнэри зы зэманышхуэ, зэман дахэ. Ауэ Къызбрун зауэм Беслъэн Пцӏапцӏэ и цӏэр къыхэщӏыми, зэрыхуэзгъэфащэмкӏэ дунейм ехыжауэ щытт. Абы къыкӏэлъыкӏуэ и къуэш Талъостэнрат нэхъ иджыри нэхъ цӏэрыӏуэр, иджыри нэхъ лъэщыр, иджыри Къэбэрдейр езым и унафэм щӏигъэувэну ауэдэ къарурэ, ауэдэ лъэщагъэрэ зиӏэн хуеяр. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, Талъостэн псалъэм щхьэкӏэ тхыдэми ӏуэрыӏуатэми къыхощ, Бахъшысэрей теу, зекӏуэшхуэ ищӏу, Бахъшысэрей теу, Бахъшысэрей къихъунщӏауэ. Бахъшысэрейр Кърым хъаным я къалащхьэра. Апхуэдэкӏи къыхощ Талъостэн. Ауэ мы Къызбрун зауэм ди жагъуэ зэрыхъунщи хэкӏуэдэн, хэкӏуэда. Нтӏэ, Идар ауэдэу и къуэшхэм зыщыхуигъазэм де минрэ нэхъыжьми езым и ӏыхьэ иӏэкъым, хузэфӏэкӏынкъым, Дэ абы унафэ зыхуедгъэщӏынкъым, жаӏэри къедэӏуакъым. Арати, къыщемыдаӏуэм зыхэсхэм, кӏашэхэм захуегъазэри дзэшхуэ зыхуешэс. Нэгумэ Шорэ зэритхымкӏэ жылагъуэ псори къыхыхьащ а дзэшхуэм. Шапсыгъми я цӏэ къреӏуэ, хэгъэкӏми я цӏэ къреӏуэ, бжьэдыгъуэми, мэхъуэшми. Адрей жылагъуэхэм, жеӏэри, псалъэм щхьэкӏэ кӏэмыргуейхэм, хьэтыкъуейхэм я цӏэхэр щхьэхуэу къыхигъэщхьэхукӏыу тепсэлъыхькъым, ауэ фӏэщхъугъуейщ кӏэмыргуейхэм япщ Бэлэтокъуэхэ я унафэ хэмыту ауэдэ ӏуэхугъуэ къэхъуну. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, Инал и бынхэм я нэхъыжь къуэпсу ялъытэу щытар Бэлэтокъуэхэ. Кӏэмыргуей пщхьэра. Ахэр пщым я пщыжу ялъытэу щыта, епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм къэсыху нэхъ къарукӏэ, зэфӏэкӏкӏэ тӏэкӏу нэхъ мыхьэнэншэ хъуами, пщӏэшхуэ зэрынэхъыжьым щхьэкӏэ, зэрыкъуэпс нэхъыжьым щхьэкӏэ пщӏэшхуэ яӏэу къекӏуэкӏа. Зауэр щекӏуэкӏар Налшык укъиплъыкӏыу щытмэ, Бахъсэн, Бахъсэным и мыдрыщӏ Къызбрун дей. Бжыгъэкӏэ къэбэрдейхэр нэхъ мащӏэ хъунти, занщӏэу пэщӏэувэну темыгушхуу, мо Идар пэщӏэувэну темыгушхуу, быдапӏэ гуэрхэри абдей ящӏа хуэдэщ, уэрэдым къыхощ, е пщыкӏэу гуэр абдей ирихьэлӏэтэрэт, е быдапӏэ ящӏа зауэм зыхуагъэхьэзыру. Сытми, бжыгъэкӏэ фӏыуэ нэхъ мащӏэти, Къэбэрдейр и закъуэт, Идар зыхуишэсахэр кӏашэхэм я пщы жылагъуэм я шу нэхъыфӏхэрат. Арати, Нэгумэ Шорэ зэритхымкӏэ, тӏэ абы абазэхэр фӏыуэ къыхегъэщ сытым дей, дей къыщыхегъэщ. Абазэхэр кърагъэблэгъаш къэбэрдеипщхьэм. Лъэсыдзэу минищ. Езы зауэр. Уэрэду, макъамэ щӏэту Къызбрун зауэм и уэрэдыр зэхэсхакъым, ауэ псалъэм щхьэкӏэ Нэгумэ Шорэ и филологие лэжьыгъэм хэтщ езы псалъэр. Нэгумэ Шорэ зэритхыжам хуэдэу Турчанинов и подстрочнэ переводыр и гъусэжу иджырей тхэкӏэ къэпсэлъыкӏэуи зэдзэкӏыжауэ хэтщ. Итӏанэ минрэ щибгъурэ тхущӏрэ и гъэм адыгэбзэкӏэ зэрадзэкӏри Нэгумэ Шорэ и адыгэ лъэпкъым и тхыдэ жаӏэри къытрадзауэ щытат Къардэнгъущӏ Зырамыку моуэ. Мис абы Къызбрун зауэм и, и псалъэр зэрыщытым хуэдэу хигъэува. Урысыбзэкӏэ къыдагъэкӏа Нэгумэ Шорэм и тхылъым ейр зримыгъэдзэкӏыжу. Аращи, хуит сыкъэфщӏу щытмэ, езы уэрэдым и псалъэм седжэн. Мыр зэрытхар пасэрей псэлъэкӏэ епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм ику итхэм щыӏа адыгэбзэ тӏэкӏуи ди иджырей къэпсэлъыкӏэм техуэкъым, ауэ езы псалъэр гъэщӏэгъуэн. Ди Къызбрунмэ лъапсей бзаджэхэр даушэ, ди нарт шухэр ӏумпӏэкӏэ къызэрыдош. Хъымыщкӏэ Елжэрылӏыхъу, Айдар уи къан сэхъуа. Пщы сэхъур Елжэрыкъуэпщ, жанитӏымэ укъызэрыдолъэ, Лъакъуэдыгъу пщӏэгъуалэшхуэр къалэбжэми къыщоубгъунж. Къанокъуэмэ и тажыр зауэгъуэмэ къахолыдыкӏ, пхъуэбгъу брухэр зэбгъузэнатӏэ Бэгъэрсокъуэ Алтаймэ и натӏэр шэкӏэрэ итхъуащ. Хъымыщкӏэ Елжэрылӏыхъу Айдэр уи къан сэхъуар, пщы сэхъуар Елжэрыкъуэпщ, Брумэ унелъэ-къелъэ, Чэсэбийхэ я акъсакъалмэ и джатэпэ Къытхуегъэжан, и майдэ къигъэжэнамкӏэ къалэбжэмэ къытхуипщӏыкӏщ. Кургъуокъуэхэ жэндэриифӏри ди дзэ зешэнымэ хэмыкӏ. Хъымыщкӏэ Елжэрылӏыхъу, Айдар уи къан сэхъуар, пщы сэхъуар Елжэрыкъуэпщ, икӏыгъуэмэ зыкъыщеубгъунж, пщы цӏыкӏу и къуитӏмэ я жьакӏэ ӏэ къытхуадалъэ, джатэ ӏэмэкӏэ лъэпсхэр Догъэгъущ, жаӏэ. Джатэ ӏэпщэкӏэ жамыӏэу а зэманым я псэлъэкӏэмкӏэ джатэ ӏэмэкӏэ. Ари гъэщӏэгъуэн, бзэм елэжьхэм гу лъыфтэ. Бэгъурсокъуитӏымэ Брумэ зыщагъэбыдэ, псогуэри ди ӏэрэубыдщ, жаӏэри я джатэпэр зэралъхьэж. Хъымыщкӏэ Елжэрылӏыхъу Айдар уи къан сэхъу, пщы сэхъур Елжэрыкъуэпщ, бжьэрыбжьийхэр зэунэ махуэ, Мы Бэгъырсэ ета мафӏэуэ зэдэщӏагъанэ. Дыгулыбгъуей жылэхэр губгъуэ дзэкумэ щокъуэгъухэр, Сихъушей къыдэкӏи лъэсхэмэ я шынакъхэр яӏыгъыжщ. Шанакъ жиӏэмэ, Нэгумэ Шорэ урысыбзэкӏэ шынакъ жиӏэри итха, абдей делагъэу емызэгъыу хэтщ ар. Турчаниновым къызэрилъытамкӏэ, шанакъ жиӏэмэ, Тэтэрыбзэкӏэ гуахъуэ жиӏэура. Лъхукъуэлӏхэр къызэрыгуэкӏ лъэсыдзэхэм ӏэщэ ямыӏэу гуахъуэкӏэ зауэм хэтщ жиӏэура. Шыпшмэ я Тегелаер зэрыхэлъагъуэ, дзапиблмэ я гухэр джатэпэкӏэ нэзэрэделъ. Хъымыщкӏэ Елжэрылӏыхъу, Айдар уи къан сэхъущ, пщы сэхъур Елжэрыкъуэпщ, зауэпэмэ умылӏыгъэншэт, Бжьэдыгъу шухэр мащӏэти емынэ нэфт, Къанокъуэ нэфмэ и жылэр рилъэфэкӏуэжщ. Бзылъхугъэмэ и къабзэхэмэ щӏакӏуэхэр зэдэдишэтырхэщ, Дохъушокъуэмэ и Тегелаер къуращхьэмэ къегъэлажьэ, Къанокъуэхэ къурылъху шухэр Кургъуокъуэхэ ятрагъажэ, Бжьэдыгъу шухэмэ хакӏуэжьхэр мафӏэкӏэ ягъэблэш, Абазэ лъэсхэмэ лы гъэгъуахэр щӏыбкӏэ зэрахьэ, Айдар и дыщэ мэӏур шауэфӏкӏэмэ ярегъэкъутэ, Идар пщымэ хахуагъэр шыпшкӏэ сэмэгу ейщ. ӏейуэ гъэщӏэгъуэнщ, мыбы пычыгъуэ къэс утепсэлъыхьыфыну кӏыхьу зыпкърыпшу къикӏыр. Къыхощ псалъэм щхьэкӏэ къытригъэзэжурэ уэрэдыр топсэлъыхь. Елжэрым, Елжэрым и къуэм, Елжэрокъуэ жеӏэри. Елжэр и къуэрылъху и къан Айдару жеӏэ, Идар. Урыс тхэкӏэкӏэ, иджыри, иджырей жыӏэкӏэкӏэ, Идар, езы Инармас и къуэ Идар. Итӏани къыхощ, псалъэм щхьэкӏэ, япэ дыдэу мы Къызбрун зауэм и уэрэдыр нэхъ пасэрей дыдэхэм ящыщ къэнахэм, дыдей къэсахэм. Къызбрун зауэ, Бахъшысэрей зекӏуэ, Андемыркъан и уэрэд, псалъэм щхьэкӏэ, а ищыр абы нэхърэ нэхъ пасэ щыӏэ хъункъым, дыдей къэсауэ. Пщы лъэпкъ, уэркъышхуэ лъэпкъ я цӏэхэр къыхощ, псалъэм щхьэкӏэ, Мэхъуэшхэ япщ Бэгъэрсокъуэ, Къэбэрдей уэркъышхуэ Шыпш, Пщы цӏыкӏу, щымыӏэж гуэрхэри, Кӏэсэбийхэ, Сщӏэӏым сэ зэхэсхыжаӏым Аулэдин. Щыӏэ. Кӏахэмкӏэ щыӏэ. Кӏахэмкӏэ щыӏэгъэн. Бжьэдыгъу, Кӏэсэбий. Тӏэ бжьэдыгъуэр ӏейуэ къыхощ. Псалъэм щхьэкӏэ бжьэдыгъу шухэр мащӏэти емынэ нэфт жиӏэмэ, абы куэд къокӏ. Ауэду бзаджэщ, ауэду ябгэщ, бийхэр емынэм хуэдэу ягъэкӏуэд жиӏэу. Бжьэдыгъуэр иджыри къыздэсым загъэгуащӏэ, ауэ хэкур Хэкур хуиту щыта зэманым жылагъуэ нэхъ цӏыкӏуу, ауэ хэхуагъэкӏэ, лӏыгъэкӏэ адрейхэм кӏахэхэм къахэжаныкӏыу ауэдэу щыта бжьэдыгъуэр сытым дей. Къэрабгъэу, зигъэпщкӏуу, зауэм ӏумыхьэу хэтахэри уэрэдым къыхегъэщ. Я цӏэр дыдей, дыдей нэс къигъэса, ди зэманым нэс къигъэса. Дохъушокъуэмэ и Тэгелайр къуращхьэмэ къегъэлажьэ, жи. Къэрэкъурэм зыхидзурэ и Тэгелайр егъэлажьэ, жиӏэура. Тэгелайр зиӏысыр пщӏэрэ? Тэгелайр щабэу моуэ дытауэ зы афэ джанэм, гъущӏым къыхэщӏыкӏа афэ джанэм щӏалъхьэу щыта. Иджы зауэр тхыдэм къызэрыхэщымкӏэ, ӏуэрыӏуатэм къызэрыхэщымкӏэ егъэлеяуэ зауэшхуэу щыта. Нэгумэ Шорэ зэритхымкӏэ цӏыхуми лъэпкъми я гум къинэжа лъыпсышхуэ щагъэжа, лъышхуэ щагъэжа зауэшхуэу жи. Зэритхымкӏэ зауэм пщыуэ цӏыхуитху хэкӏуэда. Зыр Талъостэн, етӏуанэр Тохъутэмыщ, ещанэр Тохъутэмыщ и къуэ, иджыри цӏитӏ къреӏуэри, ар Къэбэрдейм иса пщыхэм ящыщкъым. Ауэдэ яхэтаӏым а зэманым. Албэчрэ Дударыкъуэрэ. Дударыкъуэр абазэнкӏэрэ хъуну. Цӏыху бжыгъэ хэтам зыри пыухыкӏауэ жытӏыфынукъым, ауэ иужьрей зэманым, псалъэм щхьэкӏэ, Къэбэрдейм дзэу иӏамрэ, кӏахэм я пщы жылагъуэм дзэ иӏамрэ зэпэтлъыту щытмэ, ар дощӏэ. Епщыкӏубланэ лӏэщӏыгъуэм, зы илъэсищэ дэкӏа нэужь, псалъэм щхьэкӏэ, дзэу, шуудзэуи лъэсыдзэуи къагъэувыфу щытар дощӏэри, зэрыхуэзгъэфащэмкӏэ, нэхъ мащӏэ дыдэу зы минипщӏ, мин пщыкӏутӏ лъэныкъуитӏми ирикъун хуейт. Зы лъэныкъуэми зы минипщӏ, мин пщыкӏутӏ абазэ шуудзэр, абазэ лъэсыдзэр хэту Къэбэрдейм. Мы кӏахэ шуудзэ къэкӏуами, абыхэм лъэсыдзэ къыздашаӏым, ауэдэ зекӏуэ жыжьэхэм лъэсыдзэ здашу щытаӏым. Абы Идар и гъусэу къэкӏуар кӏахэхэм я нэхъ шууфӏхэра. Ахэри нэхъ мащӏэ дыдэу мин зыбгъупщӏ хъун хуейт, зэрыхуэзгъэфащэмкӏэ. Илъэсищэ иужькӏэ нэхъыби хъут. Мы зауэм текӏуауэ къыхэкӏар Идар. Япэрауэ, и дэрэгъу Тохъутэмыщ хэкӏуэда щхьэкӏэ, япэрауэ, нэхъ къыпэщӏэувэу, нэхъ лӏыгъэкӏэ, зэфӏэкӏкӏэ нэхъ зэдауэу щытар Жанхъуэт и къуэ Талъостэнти, ар зауэм хэкӏуэда. Зауэр яуха нэужь хасэ ящӏри, Идар и ӏыхьэ къыхухаха Къэбэрдейм Идарейр Мис иджырей Шэрэдж аузым хуозэ. Итӏанэ иджыри зы зы ӏуэхугъуэ, зы мыхьэнэ зиӏэ къэхъуащ. Къэбэрдейм япэ дыдэу зы зы ӏыхьэ къыхэкӏри, Беслъэн и къуэ Къанокъуэ и жылагъуэр Къэбэрдейм къыхишри, Мыбыхэм сыхэзэгъэнукъым жиӏэу Псыжь зэпрыкӏри Уарпыщхьэ деж щытӏысар. Ар иджырей Къэрэшей-Шэрджэсращи, абы и жылагъуэм къытехъукӏар иужьрей беслъэнейхэращ. Иджы зэманкӏэ мы Къызбрун зауэр зытебгъахуэ хъуну зэманыр. Нэхъ тынш дыдэр Идар Кӏэмыргуокъуэ и адэжьи, Кӏэмыргуокъуэ минрэ щитхурэ тхущӏрэ блы гъэм Къэбэрдейм и пщышхуэщ. Аращи, илъэс тӏощӏкӏэ, тӏощӏрэ тӏукӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Идар и лъэхъэнэ, Идар и тетыгъуэ, и лъэщыгъуэщ. Ауэ нэхъ нэхъ дахэжуи хуэдгъэфэщыфынущ мы Къызбрун зауэр щекӏуэкӏар. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, Тэлъостэн, Къызбрун зауэм хэкӏуэда Тэлъостэн, Жанхъуэт и къуэ Тэлъостэн Бахъшысэрей зекӏуэм тӏэ къыхэща дзэпщу, дзэзешу а Бахъшысэрей зекӏуэр ари хъыбар щхьэхуэ хуэфащэщи, зэрыхуэбгъэфэщэнумкӏэ е минрэ щитхурэ щэщӏрэ тхугъэщ е щэщӏрэ хыгъэ къыщыхъуар. Аткӏи мокӏи пхуэхьынукъым. А, итӏанэ минрэ щитхурэ щэщӏрэ бгъугъэм щыщӏэдзауэ Кърым хъан Сэхъибджэрий адыгэ жылагъуэм, Жанейхэми, Кӏэмыргуейми, Къэбэрдейми ятегушхуэу, дзэшхуэхэр зэригъэпэщрэ ятригъауэу щӏедзэри, адыгэпщхэм абы и ужькӏэ я ӏуэху ауэдэу зэрахуэжыну, дзэшхуэ зэхуашэсу модэ Кӏахэм нэс къикӏыу Къэбэрдейм къэкӏуэну ауэдэ ӏэмал яӏакъым. Аращи, щэщӏрэ хым, щэщӏрэ им ику иту хуэбгъэфэщэну дахэу. Иджы Идар Къэбэрдейм къакӏуэу и ӏыхьэ зэрыхиха хъыбарыр тщӏэуэ щытмэ, дыхэплъу щытмэ, куэдкӏэ гурыӏуэгъуэ мэхъу абы и бынхэм Къэбэрдейм и кӏуэцӏым щаӏа хабзэмрэ Къэбэрдейм щрагъэкӏуэкӏа ӏуэхумрэ Урысейм зыщӏыхуагъэза нэхъ гурыӏуэгъуэ мэхъу. Идар зэкъуэш бынхэм я нэхъыжьу щыта щхьэкӏэ, къарукӏэ, тӏэкӏуи залмыгъэкӏэ къэбэрдеипщхэми я нэхъыфӏхэр хэкӏуадэу Къэбэрдейм къакӏуэри, зауэкӏэ, къарукӏэ и ӏыхьэ хихри яхэтӏысхьащ. Ауэ Аткӏэ Идархэ я унагъуэм я тхыдэм уеплъу щытмэ, зэрыхэмызэгъэщар болъагъу. И къуэ нэхъыжь Кӏэмыргуокъуэ пщышхуэ хъуами, абы къыкӏэлъыкӏуэ Къаниболэти и зэманым пщышхуэ хъуами, сытым дей дэрэгъу къалъыхъуу, къадэӏэпыкъуэн къалъыхъуу, Кърымыми къыщалъыхъуу, Москваи къыщалъыхъуу, ауэдэу Къэбэрдейм хэмызэгъащэу хэтахэщ. Итӏанэ адрей ди ӏуэрыӏуатэхэм ухэплъу щытми, псалъэм щхьэкӏэ Андемыркъан и тхыдэм уеплъымэ, и хъыбарым уеплъымэ, хэт Андемыркъан зыукӏар? Щаукӏар дэн дей? Щаукӏар Идарейра. Хейр, Хейур Шэрэдж хэхуэ щӏыпӏэ. Араӏэ, зыукӏар хэт? Къэзыгъапцӏэу дэзышар Къаниболэтщ, зыукӏахэм яхэтыр Биту, ар Идар и къуэ Биту. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, Идархэ згъэпудынуи сыхуейкъым. Къэбэрдейм ди тхыдэм лъабжьэшхуэ къыщагъэнащ, ауэ я къежьапӏэмрэ я кӏуэдыжыпӏэмрэ уеплъмэ, зыр зым къилъхуу фэ тетщ. Арат хъыбару вжесӏэжынур нобэ Къызбрун зауэм теухуауэ. Нобэ зэрыхэдгъэщащи, ди блэкӏам дызытеукӏытыхьыжын зыри хэткъым, тепсэлъыхьын хуейщ, дегупсысын хуейщ. Аращи, Тхьэм фыхущӏигъэхьэ тхыдэджхэм, тхыдэтххэм. Уэрей, адыгэм тхыдэ имыӏэу щытмэ, нэгъуэщӏ зыми яӏэу си фӏэщ мыхъу, узытетхыхьын хуей тхыдэ аращи, Тхьэм псынщӏэ фщищӏ. Дэри жылэкӏэ абы еджэн, щӏэдэӏун, щӏэныгъэ хэзгъэхъуэн Тхьэм дищӏ. Тхьэразэ фыхъу, мыбдеж кърихьэлӏауэ хъуами фӏыкӏэ дызэхузэхэ.